Dans un petit village du Sénégal, vivait Aminata, une jeune femme au regard doux, toujours voilée de blanc. Chaque matin, elle passait près du vieux baobab, où Malik, un jeune menuisier, travaillait le bois avec passion. Entre eux, il n'y avait d'abord que des sourires timides. Puis, les regards devinrent des promesses silencieuses. Ils s'aimaient, sans mots, comme deux âmes que le destin avait liées avant même leur naissance. Le soir, ils se retrouvaient sous le baobab, là où le vent portait leurs secrets. Malik rêvait de construire une maison pour eux, tandis qu'Aminata imaginait déjà leurs enfants courir autour de l'arbre. Et nos enfants joueront ici. Un jour, une maison. Pour nous, pour nous. Mais un jour, la sécheresse frappa le village. Les récoltes moururent, les familles partirent. Malik, déterminé à sauver leur avenir, décida de partir en ville chercher du travail. Il promit de revenir avant la saison des pluies. Pour notre avenir. Les jours passèrent, les semaines aussi, puis les années. Le baobab resta, fidèle, mais Aminata, elle, attendait toujours. Un matin, on apporta une lettre tachée de poussière. Malik y écrivait « Si tu lis ces mots, c'est que je n'ai pas survécu à la route. Mais sache qu'à chaque battement de mon cœur, c'est ton nom que j'entendais. » À chaque battement de cœur, j'entendais ton nom. Aminata posa la lettre sur le tronc du baobab et murmura une prière. Mon amour, sois en paix. Depuis ce jour, on dit que quand le vent souffle dans les branches, on entend deux voix, celle d'Aminata et celle de Malik, se promettre encore un amour que même la mort n'a pas su effacer. Dans un village isolé du Sahel vivait Samba, un jeune forgeron au regard calme et au cœur pur. Il travaillait le fer comme d'autres pris, avec respect, avec foi. Le son de sa forge résonnait chaque matin dans les collines, comme un chant ancien qui rappelait aux hommes que le feu peut servir à construire ou à détruire. À ses côtés vivait Kadia, une femme belle, rusée et d'une grâce rare. Elle et Samba s'étaient connus enfants. Ensemble, ils avaient grandi, ri, souffert et juré devant les anciens du village de ne jamais se trahir, même si le monde venait à s'écrouler. Leur amour semblait plus solide que le fer que Samba martelait jour et nuit, et quand il réussit à bâtir sa propre forge, il fit de Kadia la femme la plus admirée du village. Tous enviaient leur bonheur, leur complicité, leur réussite. Mais le cœur humain, dit-on, est une braise qu'on croit éteinte, jusqu'à ce qu'un souffle vienne la rallumer. Un jour, un marchand venu de la ville arriva à Kounda. Il s'appelait Bakari. Grand, élégant, parfumé au musc, il parlait avec assurance et charme. Dans ses yeux brillait l'ambition, et sur sa langue, le goût du mensonge. Kadia fut troublée. Elle, qui n'avait jamais quitté son village, se laissa séduire par les récits de Bakari. Ses voyages, ses richesses, la vie de liberté qu'il lui promettait. Peu à peu, les rires entre Samba et Kadia s'éteignirent. Elle devenait distante, rêveuse, comme si son esprit était déjà ailleurs. Samba, aveuglé par son amour, ne voyait rien. Il travaillait plus que jamais, espérant apaiser son cœur par la sueur et le feu. Mais le mal était déjà fait. Une nuit, pendant qu'il dormait, Kadia entra dans la forge. Le feu y brûlait faiblement. Elle versa sur les braises un flacon d'huile, murmura une prière, puis recula. En quelques secondes, les flammes s'élevèrent, dévorant tout, le toit, les outils, les œuvres d'une vie entière. Au matin, le village se réveilla dans le chaos. Samba, brûlé et couvert de cendres, chercha Kadia, mais elle avait disparu.
On dit qu'elle était partie avec Bakary, emportant avec elle l'or et les talismans confiés à la garde du forgeron. Brisé, humilié, Samba quitta le village sans un mot. Certains le crurent mort, d'autres dirent qu'il avait perdu la raison. En vérité, il marcha des jours et des nuits à travers les montagnes, jusqu'à tomber, épuisé, au seuil d'une grotte. C'est là qu'il rencontra un vieux forgeron, nommé Demba. L'homme vivait seul, dans le silence du feu et des pierres. Il soigna Samba, et lentement, lui apprit un autre art, celui de forger non pas pour les autres, mais pour l'esprit. Demba disait « Quand le feu brûle en toi, apprends à le contenir, sinon il te dévorera. » Samba resta 3 ans dans la montagne. Il apprit la patience, la précision, la vengeance silencieuse. Son feu, autrefois rouge et éclatant, devint froid et calculé. Ses mains forgèrent non plus des outils, mais des symboles, des objets d'une beauté menaçante. Un matin, il redescendit de la montagne, vêtu de noir. Son visage était dur, ses yeux brillaient d'une flamme que personne ne pouvait soutenir. Quand il arriva au marché de Kounda, personne ne le reconnut. Même Kadia, pourtant, se tenait là, riche et fier aux côtés du marchand Bakary. Samba présenta son œuvre, un collier d'or finement sculpté, d'une pureté presque irréelle. Kadia fut séduite. Elle s'approcha, le prit dans ses mains, l'admira longuement et l'acheta sans hésiter. Personne ne sut que ce bijou avait été trempé dans un poison lent, invisible, inodore, un poison forgé avec les larmes et la colère d'un homme trahi. Les jours passèrent. Kadia commença à dépérir. Une fièvre étrange la rongeait. Les guérisseurs échouèrent. Les prières restèrent sans réponse. Alors, dans la nuit de sa souffrance, Samba entra dans sa maison. Elle le reconnut à peine. Son visage avait changé, mais pas son regard. Il la contempla un long moment, sans haine, sans joie. Kadia tenta de parler, sa voix brisée par le remords. « Je t'ai trahi, Samba, mais je n'ai jamais cessé de t'aimer. » Samba s'approcha d'elle, posa sa main sur son front brûlant et murmura « Je ne t'ai rendu que ton reflet. » Quand elle mut, il la recouvrit d'un tissu blanc, puis partit en silence. Le lendemain, il enterra le collier au pied de sa vieille forge, celle qui n'avait jamais été reconstruite. Depuis ce jour, on dit que le feu qui brûle à Kounda ne s'éteint jamais. Les anciens racontent que certaines nuits, on peut voir la flamme danser seule, comme une âme en peine. Ils disent que c'est le feu de Samba, un feu qui ne forge plus le métal, mais garde la colère d'un homme trahi, et l'amour qu'il n'a jamais su éteindre.